Snăn Jrai New Free, lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀuôn dôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn kơ anai, kâo čang hưn mdah kơ tơlơi truh ti ƀuôn Pưng xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Ñu pia ngày mùng 5 tháng 7, lơ 5 mlan 7, thun 2024, kơnuk kơna iâu hlăm anăn mâo 11 čô. Ksơr Them Amani, tal sa ñu iâu. Tal dua, Rô Ija Ama Yŭ. Tal tlâo, Ksơr Ruih Mô Nê Blang. Tal pă, Ksơr Êblan Lơma, Nê Êlơi Ama Tluă. Năm, Hwing Ênuk Ama Jip. Kơjuh, Ksơr Êluk. Hơpăn, Ksơr Êlip Ama Jot. Tơmô. Sa, dua, tlâo, pă, rơma, năm, tơjuh, păn. Dua păn hăng Ksơr Sem, Ksơr Sem Ama Hơđiêng. Dua păn, Ksơr Kŭk Amĭ Tluă. 10, Ksơr Hơčem Amĭ Yŭ. 10 čô, 11 čô ayŏng amai adơi. Kơnuk kơna cộng sản iâu nao ti ủy ban xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Tơ anŭn ñu iâu grăp mlan. Yua dah tơlơi kơ ñu pia anŭn đaŏ kơ Hội Thánh Đấng Christ. Anai đaŏ Hội Thánh Đấng Christ, pơ đaŏ mâo đaŏ Hội Thánh Đấng Christ ôh ñu iâu mơ̆ ayŏng amai adơi. Anŭn tơlơi truh nanao ti ala ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Mâo mâo tơlơi êngiê ôh, mâo kơ tơlơi đăp ênang ôh. Kâo čang hưn dah brơi ƀuôn sang drơi đăm hơngah ôh hlăm tơlơi đaŏ. Brơi ƀuôn sang drơi đăm kơbiă đuaĭ ôh hlăm sang kơƀĭn drơi. Mŭt hĕ hlăm sang kơƀĭn, ñu pia Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Laih anŭn kâo čang hưn dah brơi jih jang dŏ hlăm čar tač rơngiao. Brơi thâo, ti ala dăp ngư Tây Nguyên, ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Kơnuk kơna tơ̆ juă, tơ̆ juă ngă sat nanao hlăm 10 čô anai. 11 čô anai. Čang brơi ih thâo. Nê Blang jing msĕ si arăng krư̆ laih ñu. Yua dah krư̆ ih tal dua. Tơ Nê Blang Ama Tương, sa čô mơnuih đaŏ, pô pơtô. Khua pô pơtô. Snăn drơi ƀuh. Ksơr Them Ama Ni ăt msĕ mơh. Tơ anŭn jing jih jang ƀing đaŏ, tơ anŭn jing đaŏ mơ̆ng êlâo kơ thun 2001, 2002 laih. Đa đa krư̆ 7 thun, 8 thun, đa 10 thun. Đa đuaĭ hlơi ƀơi Thái Lan anai msĕ si ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh anŭn msĕ si Ama Uêñ Y Pliê, Ksơr Y Pliê hrơi tơ Thái Lan anai. Laih anŭn Y Čuăč, Ama Tơi, laih anŭn Ama Sna, Y Sañ, đuaĭ tơlơi tơ̆ juă ngă sat mơ̆ ayŏng amai adơi. Laih anŭn drơi ƀuh, ti ala čar Thái anai msĕ si Ai Sơphôn. Pơmŭk gơ̆, dưi kơnuk kơna brơi hră mơar kĭ, msĕ si brơi bảo lãnh, ană kơ bảo lãnh, ană kơ ti čar Mi dih. Ƀiădah gơ̆ ƀu mâo ôh, snăn tơlơi tơ̆ juă ngă sat nao tơl gơ̆ đuaĭ hrơi tơ Thái Lan anai. Dŏ hlăm ñu mâo giăm truh 10 thun laih. Hlăm jih jang bruă anŭn čang brơi jih jang drơi wah lač lu. Čang brơi Aê Diê dăp hơdră brơi, čang bi mtlaih gơ̆ nao tơ̆ mơ̆ ană kơ tơ čar Mi dih. Laih jih jang phung 11 čô ti ala ƀuôn Pưng, xã Ea Lâm, huyện Sông Hinh anŭn. Čang brơi drơi thâo, phung tơ̆ juă ngă sat hlăm tơlơi đaŏ. Đa đa pô pơtô, đa đa khua pô pơtô, đa đa phung kiă hlăk ai, đa mơ̆ khua pô pơtô, đa đa djă hlăk ai, đa đa pô kiă kriê sang Aê Diê, đa Đa kơ pô nao hưn tơlơi mrâo mrang jăk. Snăn jih jang bruă mthê mthê hlăm bruă ñu. Ƀiădah anăn rup kâo amâo mđung ôh, ƀiădah kâo čang hưn mdah, brei ƀuôn sang drei thâo. Ƀuôn, tơlơi dăp ngư drei, Tây Nguyên anăn, hlăm ƀuôn Pưng xã Ea Lâm huyện Sông Hinh tỉnh Phú Yên. Ñu pia ƀuôn Pưng A, hlăm ƀuôn Pưng B dua tinăn. Anăn hlăm gŏ sang ayŏng adei drei, drei brei drei wah lač lu kơ tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat hlăm lơ 5 mlan 7 thŭn 2024 anai. Anăn anai msĕ si lơ 8 mlan 7. Kăč dŭm hrơi anai đôč. Kơnuk kơna iâu nanao ƀing gơ̆. Laih anăn iâu laih nao pơ ƀuôn, nao ƀuôn Khit Sông Hinh dih hlăm anăn Y Đôi Ama Juen. Laih anăn Ksơr Y Dlôi. Laih anăn Y Dhăm Ama Phiêp Ksơr. Rơnŭk anăn msĕ si ră laih anăn phung gơ̆ nao đăo mbĭt. Laih anai mơ̆ng kơnuk kơna mơ̆ng thŭn 2023 anăn, 22 anăn. Jing msĕ si tơjuă ngă sat gơ̆ anai hĭn msĕ si gơ̆ đuaĭ mthê mthê. Đa lĕ nao đăo tơlơi anai, lĕ anai, đa lĕ nao đăo tơlơi dih. Hlăm jih jang bruă anăn drei ƀuh anăn, brei ayŏng adei drei dôk hnơ̆ng yơh hlăm tơlơi đăo. Đăm đuaĭ ôh, nao tơ anai đuaĭ tơ dih. Kâo ƀuh anăn msĕ si nao hội thánh, ñu pia hội tình yêu, ăt juăn mă djă kŏ. Hội trưởng lão ăt juăn mă djă kŏ. Hội ñu pia khai hoang ăt juăn mă djă kŏ. Lĕ djă kŏ sang bi kƀĭn ñu pia hội thánh Đấng Christ Tây Nguyên anai. Hlăm drei ƀuh hlăm Ama Brem. Ama Brem anai yơh, pô ñu pia sáng lập. Snăn drei kŏ anăk Đêga drei yơh, snăn anai kơnuk kơna ƀu brei ôh. Ƀiădah kâo ƀuh tơdah hlăm čar Mi dih, tơlơi Ama Brem ñu ngă anăn, ñu hưn tơlơi đăo đôč ayŏng amai adei, ñu amâo mâo tơm ngă msĕ si hưn dah tơlơi chính trị msĕ si Y Duen. Ôh, ƀu Y Duen ngă tơlơi chính trị anăn čang brei mtlaih ƀuôn sang drei. Ti kngan kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, čang mă wĭt lăn ala dăp ngư drei, mơ̆ng Quảng Trị dih, ñu pia tuyến 17 dih, truh ƀơi anai, mă lăn ala dăp ngư drei. Bơ Ama Brem dih anăn, ñu pia anăn, mục sư Hin anăn, kâo ƀu ƀuh ôh ñu ngă kơ tơlơi ñu pia chính trị, ñu hưn đung dah tơlơi đăo đôč, čang brei drei đăo kjăp, čang brei drei đăo tong ten, nah Jrai lĕ čang brei đăo sĭt kơnang sĭt kơ Aê Diê, jih jang bruă Aê Diê dưm dăp laih kơ tơlơi bruă anai bruă dih. Snăn Ama Brem sa čô mnuih ñu pia anăn đăo Aê Diê sĭt suôr, đăo Aê Diê pia anăn ktur. Jih jang bruă Ama Brem đăo anăn jing ñu pŏk sang Aê Diê, brei anăk Đêga drei thâo kral Aê Diê, čang wĭt kơ Aê Diê, huĭ msĕ si rơnŭk ñu pia Y Lôt, Sôđôm Gômôrơ, Aê Diê srăng bi rai. Tinăn msĕ si Abraham yơh pô thâo êlâo kơ tơlơi Aê Diê čang bi rai Sôđôm Gômôrơ anăn. Snăn Abraham lač tinăn, tơdah mâo 50 čô si ngă anôk Sôđôm Gômôrơ anăn ih bi rai mơh hă? Aê Diê hă, Aê Diê lač amâo mâo ôh. Anăn duah kĭn mâo mơh 50 čô. Leh duah 40 čô kĭn mâo, 30 čô kĭn mâo, 20 čô kĭn mâo, 10 čô kĭn mâo. Leh anăn duah tơdah kjuh čô, năm čô, Aê Diê bi rai mơh hă? Anăn yơh, Aê Diê lač tơdah mâo năm kjuh čô anăn, kâo amâo bi rai ôh. Anăn mĭn dah anăn Abraham mĭn dah anăn Lôt, leh anăn mô̆ Lôt, anak Lôt, hlăm anăn mâo pă čô. Leh anăn dua čô han ñu lŏ, jing dua čô, jing mă năm čô. Ƀiădah ƀu mâo ôh, kơnơ̆ng Lôt, dua čô anak Lôt, leh čô mô̆ Lôt, leh han ñu dua čô anăn msĕ si ră han tâo ñu anăn ƀu nao hlue ôh. Snăn kơnơ̆ng mô̆ Lôt đôč tui hlue. Ƀiădah tui hlue krah wah lăn ñu kngir wĭt tlôn jing boh tâo hra. Snăn yơh, tơlơi Ama Brem msĕ mơh, tơlơi hưn dah hlăm tơlơi đăo, čăt jing brei ti ala dăp ngư Tây Nguyên, čang ƀuôn sang Đêga drei mâo phŭn leh, msĕ si ala čar Mi dih, ñu pia sáng lập Hội Thánh Đấng Christ Tây Nguyên. Hlăm anăn, tui si kâo hmư̆ anăn đa đa lĕ anăn Ama Brem, đa đa lĕ anăn msĕ si Aga, Aga anăn msĕ si mrâo anai đôč, pơ Ama Brem gơ̆ sui leh nao hlâo leh kâo ƀuh. Snăn kâo ƀuh. Snăn ƀuôn sang drei anăn mâo ôh pô nao đăo đôč, leh đăo tơlơi Đấng Christ anăn lu pô ngă sat. Lu pô anai kơnuk kơna čăm ping theng kơnua krư̆ kơđăl. Tơdah đăo Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, msĕ si đăo hội ñu pia tình yêu, mă tơ hội anai hội dih. Ƀu mâo ôh, ƀu mâo ngă sat đơi ôh, msĕ si hội anăn pia tình yêu anai, leh hội anăn khai hoang anai, Lĕ hội ñu pia anŭn kơkuh pơpŭ kơ hrơi năm. Ƀiădah arăng ăt ngă sat mơ̆n, ƀiădah ƀu ƀăng ôh msĕ si hội Đấng Christ, hội Đêga. Ñu pia hội Đêga, tức là Đêga đaŏ kơ Ơi Adai lĕ hội Đấng Christ anai. Dua hội anai arăng ngă kơtang dih. Snăn mă ƀrĭm tơdih anŭn msĕ si ñu pŏk hlăm sang Việt Bình, hlăm čar Mi dih, ñu pô khua pô pơtô. Čang brơi hưn tơlơi đaŏ hlăm trang Facebook ñu mơ̆n, ñu ăt hưn mơ̆n, hlăm tơlơi đaŏ kơ ƀuh kâo ăt kơsem dlăng mơ̆n. Ñu mơ̆ lĕ ñu pia liên quan chính trị anai dih ôh, ƀiădah kơnuk kơna, kĭn brơi dih, lĕ kĭn yap mă ƀrĭm sa čô mơnuih doh jăk. Ñu yap mă ƀrĭm anai msĕ si ñu laĭ čih čang drơi anŭn drơi ƀu mơ̆ ngă đĭ săp ôh, đĭ tơlơi blŭ ñu ôh, đĭ kơ ñu ôh. Ñu ăt laĭ drơi si ngă, ñu pia anŭn drơi phản bội. Yua drơi đuaĭ laih mơ̆ng čar kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, drơi đuaĭ anai čar mơkăn. Ñu yap drơi mơ̆ sa čô mơnuih jăk ôh, sa čô mơnuih mơ̆ siam ôh ñu laĭ. Snăn yap ayŏng adơi ƀuôn sang drơi thâo. Snăn mông anai msĕ si čih čang bruă kâo čang brơi hưn dah tơlơi ƀuôn pưng čang ayŏng adơi drơi wah lač lu. Hlăm anŭn phung mă bruă kơnuk kơna ƀing Y Kuet, msĕ si ƀing Ivan, msĕ si Irin, mă bruă ƀơi anŭn ñu pia anŭn hoạt động ƀơi anŭn. Hlăm čih čang bruă ƀơi anŭn. Arăng thâo čih čang bruă ñu ngă. Ƀiădah čih čang bruă ñu ngă anŭn, ñu ngă kơ Yuan đôč, ayŏng amai adơi. Msĕ si ñu ôh ao anai, ôh ao anai, ôh ao Yuan đôč. Grat Yuan đôč. Ñu mơ̆ mă bruă kơ đăk Đêga drơi ôh. Si ñu jing čơrơi drơi, tơdah drơi mơ̆ lŏn ala, drơi mơ̆ lŏn ala. Ƀuôn sang drơi phat kơđi ñu, ƀuôn sang drơi ruah ñu mŭt hlăm anăk Đêga drơi, amăng anai mŭt hlăm čih čang bruă drơi ƀuh yơh. Ti mjeh ñu rah, ñu juă mjeh anŭn yơh. Ñu rah anŭn, ñu rah, ñu ƀu kơdơ̆ng hăng ƀuôn sang drơi. Ñu ƀu mdjai ƀuôn sang drơi. Ñu dŏng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơ anăk Đêga drơi mơ̆ lŏn čar. Brơi ñu mơ̆ dŏ ƀơi lŏn ala anăk Đêga ôh. Brơi ñu tui hlue Yuan. Snăn mông čih laih, kâo bơni lač jăk lu, kâo ru čih čang khám phá hlăm tơlơi blŭ, laih anŭn ih bình luận, mơ̆ djŏ, mơ̆ dah mơ̆ djŏ, mơ̆ dah hnŭm, mơ̆ dah ƀu hnŭm ôh, anŭn kâo bơni lač jăk lu.